Ok, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws yom. Kuv tuaj Kaus Lim teb tau ib xyoos ntau yuav ntau ob xyoos no ces kuv kuj laj laj nyob ces yog li ntawd hnub no kuv kuj xaa tau ib xub microphone no yom. Xaa ntawm khaub pav na, kuv xaa nag hmo ces hnub no kuj tuaj txog xwb tab sis nws kuj yog ib lub tsis pheej yig thiab yom, kuv kuj yuav mus qha yog 140,000 na, 140,000 phav won yom, nyiaj dollar kuj raug pas mas 100 dollar na. Ces twb nyob Kaus Lim ntev ntev tau ib xyoos ntau ob ha ob xyoos no ces laj laj nyob thiaj mus yuav cov no coj los kaw suab es mus xam phaj tib neeg yom. Ces ntawm no nej kuj pom tias kuv yuav tau ib lub nws zoo li ib xub li no yom. Ces nws kuj yooj yim kawg nkaus yom, cov microphone koj hais lus zoo li lub mic ntawd na, nws nyob rau hauv lub kab lub no tag nrho ces thaum koj xab fais ces koj muab nws ntsaws rau hauv lub kab lub tag ces koj cia li muab txoj xais fais los ntsia rau xwb yom. Ces nws kuj muaj ua li no yom, muaj lub uas no kuj xiab tau xov tooj los tau, xiab tau lub computer los tau yom. Thiab muaj lub uas xiab rau iPhone na los tau tib si yom. Thiab muaj tag nrho yog ob lub no cov microphone na yom. Ib lub yog yus yog tus xam phaj thiab nyob ntawd muab rau ntawm yus xub ntiag, ho ib lub no ces koj muab rau tus uas koj xam phaj ntawd los yeej tau, los koj siv ib lub los yeej tau nyob ntawm koj xwb yom. Ces kuj muaj lub hnab rau lub kab no thiab, muaj txoj xais xab tib si na yom. Ces kuj yuav coj los sim yuav mus xam phaj thiab yuav mus kaw suab thooj thiab ua si thiaj tau siv thaum lub sij hawm vaj yom, rau qhov tias nyob Kaus Lim teb no ua hauj lwm tas li xwb ces mas txawm tis nyob xwb tsis paub nyob laj laj nyob ces thiaj li mus yuav li cov khoom no coj los siv kom tau tawm mus sab nraud tau mus. Ok, ces kuv nyuam qhuav review hais tias kuv tau xaj yuav lub Boyalink microphone no hauv uas Coupang los yom, ces kuv kuj tau qhib rau nej sawv daws saib tag ces ntawm no kuv kuj muab coj los siv tuam tseem na seb nws zoo lub suab zoo li cas yom. Ces ib pliag ntawd kuv yuav coj mus xam phaj cov tib neeg, yog peb cov phij noob Hmoob ntawd na yom, tuaj hauj lwm ua ke nyob ntawm no, ces kuv xam phaj nkawd seb hnov zoo li cas yom. Ces zoo li cas peb mus saib thiab mloog ua ke na. Ua tsaug ntau. Ok, nyob zoo yom cov phooj ywg sawv daws yom. Ntawm no kuv nrog rau ob tug phooj ywg no peb nyob Kaus Lim qab teb na, peb ua hauj lwm nyob rau ntawm uas lub nroog Huas Xoom Xis yom. Tam sim no peb kuj nyuam qhuav mus kawm ntawv Kaus Lim los yom. Es peb kuj lawj ces kuv kuj muaj sij hawm nrog ob tug phooj ywg no tham ces kuv los qhia peb sawv daws paub yom hais tias seb ob tug phooj ywg no nkawd npe hu li cas, nyob qhov twg tuaj thiab ua hauj lwm dab tsi na. Ok, ces ua ntej ntawd kuv noog koj, koj lub npe hu li cas ne? Kuv hu Lwm na, Lwm xeem Hmoob Muas. Tam sim no koj ua hauj lwm nyob qhov twg? Ua nyob tom Mado, tom Mado tom lawv ob lub dej npas. Koj nyob tim Nplog koj nyob lub nroog dab tsi os? Tim Nplog kuv nyob pem Xeev Khuam, nyob Mees Pej. Koj twb tuaj hauj lwm nyob Kaus Lim teb no tau ntev npaum li cas lawm? Tsuas qhuav tuaj tau peb hlis plaub hlis no. Es koj txoj hauj lwm yog ua kiag kab dab tsi os? Hauj lwm ces ua txog lawv yam li nws khwb kab daj no yom, plooj yas rau cov kab daj lawv coj mus ua nkev ntawv li ntawd. Es koj xav ntawm, nyob ntawm koj ne koj xav tias txoj hauj lwm koj ua no koj puas txaus siab thiab tej nyiaj hli kav noj kev haus koj puas txaus siab rau nws? Hais txog kev noj, kav noj kev haus mas yeej zoo kawg thiab, hoo ngas los yeej zoo kawg tiam sis hauj lwm tsis tshua muaj ces tej thaum OT tsis tshua muaj ces tsis tshua laib nyiaj pes tsawg, hais txog qhov tau nyiaj ces tsis tshua laib pes tsawg. Ok, yog li ntawd koj xav tias tuaj nyob Kaus Lim teb no koj kuj yuav nyob ua hauj lwm kom tas xam nyas thiab tom qab ntawd koj puas xav koj yuav to xam nyas ntxiv lawm? Raws li siab xav paub mais tuaj mas yeej tias tuaj ib ob xyoos xwb no tiam sis tuaj txog tim no ces ua li hais yus tsis paub tom ntej thiab yom, tsam tom ntej nyob nyob mus ces ho xav nyob toj thiab no yus kuj tsis paub thiab na. Ua li ntawd mas yom, ces peb kuj nrog tus phooj ywg no tham no ces tom qab no peb kuj los nrog tus phooj ywg no tham yom. Qhia koj lub npe thiab koj xeem thiab koj tam sim no ua hauj lwm nyob rau qhov twg? Kuv npe hu Nuj, xeem Hmoob Yaj, nyob Xiav Khuam thiab, nyob Mees Pej thiab. Kuv tuaj nyob ua ke ib lub hoo ngas ua ke thiab. Ok, yog li ntawd koj twb tuaj hauj lwm nyob rau Kaus Lim teb no tau ntev npaum li cas lawm yom? Tuaj tau rau hli ntau no, twb laib xya hli. Yog li ntawd kev tuaj hauj lwm ntawm no koj puas xav tias nyuaj rau koj yom, thiab yam twg yam nyuaj rau koj thiab yam yooj yim rau koj ntawd nws muaj dab tsi? Yog tuaj no ces uas peb ua cov hauj lwm nrog kheej cav ces nws yeej muaj qhua kos tas rau peb kawg nkaus thiab, tiam sis nws kuj yog hauj lwm tsis tshua hnyav thiab, nws yog hauj lwm sib ces nkaus nws yus ua los tsis tshua sab yus thiab no thiab. Ces kuj muaj phum zoo thiab phum dig thiab phum tsis zoo, nws muaj ob qho no mus ua ke. Ok, ces kev noj kev haus thiab teb chaws nyob ne koj puas xav tias yooj yim rau koj thiab yom? Kev noj kev haus ces ib yam peb lub hoo nkas ntawd ces lawv yeej yug zoo kawg nkaus thiab. Ces koj xav tias koj yuav ua hauj lwm kom tas xam nyas uas koj xes nrog hauv nab ntawd los yog tias koj tsis tau paub yom, thiab yog tias tom qab ntawd tas xam nyas koj puas xav tias koj yuav rov qab nyob toj ntxiv lawm yom? Xav tias yeej yuav nyob kom tas xam nyas thiab, yog huam nab lawv kam toj ces yeej yuav nyob ntxiv thiab no. Ok, ces los rau ntawm tej uas huab cua thiab a has kev noj kev haus ne koj ho xav txog li cas yom, nws ho txawv Nplog teb li cas? Cov a has nyob rau teb chaws Kaus Lim no yog nyob ntawm tej tug yom, yog yus noj haus tej zaub mov nyob rau teb chaws no yus kuj muaj phum dig toj rau yus xub haj phaj thiab. Ho yog yus ho yog ib tug neeg es tsis nyiam noj zaub mov Kaus Lim no ces kuj muaj phum xiam rau yus xub haj phaj thiab, yus yuag yuag thiab yus ua ub no los. Xav tias nyob Kaus Lim teb no huab cua nws puas raug koj thiab yom, koj puas muaj qhov tias ntxub los yog tsis nyiam cov huab cua teb chaws no, yog tias koj xav tias teb chaws nyob tim no huab cua nws zoo dua nyob Nplog teb yom? Nyob rau teb chaws Kaus Lim no huab cua kuj zoo, kuj zoo lawm ntau, zoo dua li nyob peb teb chaws Nplog thiab. Ces koj tuaj tau rau hli xwb, koj puas tau pom xab nos thiab lub caij ntuj no ntawd koj puas tau xam phav dua li tias nws zoo li cas? Kuv tsis tau pom dua li. Ok, ua li ntawd mas yom, thiab vam txiaj siab tias caij ntuj no nej yuav pom xab nos los thiab xam phav xab nos yom, ces kav tsij yuav khaub ncaws tuab tuab na. Ok, ces ua tsaug koj lub sij hawm, ob tug phooj ywg nej lub sij hawm mas nrog kuv xam phaj no yom, lwm zaus peb mam rov qab sib cog kawm sib cog qhia thiab sib xam phaj mus yom, thiab lwm zaus mam rov qab nrog neb xam phaj thiab sib tham dua na. Ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau. Sib ntsib dua.